Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Good morning, beautiful people. It's your boy Nyamata Wopanda Pepala. Dabulanso mama wa walero magamaka pa 30 October 2025 ndipo ndakutengerani pa tsamba la Facebook la Nyamata meneyo yemwe amadziwika ndi kuzukuta nkhani zosiyana komanso mkulu ameneyo ndamene wathandiza ndithu amalawi ochuluka kuti atseguke mutu mu nkhani zosiyana kuphatikizapo zandale kwathu kuno ku Malawi. Takhala ndipompo chifukwa ndikhale ndikukupatsirani ziwiri zitatu zimene wakhala kulemba mkulu ameneyo pa tsamba lake la Facebook kuti ameneyu amalemba zotani. Dzina lake ndi lomwe lija Kondwani Kachamba Ngwira. Ngati mukupeza video iyi tapangani subscribe, like, comment, komanso sewala kupanga share chifukwa zimenezo zomwe zimatithandiza ife pano kuti tizitha kupitiriza kupanga program amenewa. Mmoja mwazina langa ndine Ntrankhani amene ndilibe Pepala amene ndimangothamanga pa social media kupatsirani makapaka zonse zimene zikuchitika pa tsamba la Facebook kuti tizikhala tonse tikuyendera limodzi. Mwachangu ndimosunga nthawi tati tiwerenge ndithu post imene analemba Kondwani Kachamba Ngwira makamaka pamene papa analemba ndithu makamaka 21 hours ago. Tiwerenge motere kuti akasitomala machina awa ndi Maria Maija Gwira apepese enejerumu payekha ndi African Union International Criminal Court of Justice. I'm so proud of you, super proud of you, agulolanga. Mongo chirangati mongo sungunula zimene walemba mkulu amene ndithu kachithunzi cha mzimayi amene wakhala kuzungulira kwambiri makamaka misonkhano ya chipani chimene cha Democratic Progressive Party. Mayi amene ndithu kwamene mumaonera ndithu misonkhano imene yandale wayankhula ndithu mochuluka, wathamanga, wapukusa, ndipo ndi mayi amene chipani cha DPP chamutayira kamtengo. Energy iliumu si energy yachibwana kwamene matsatira ndithu ndale komanso misonkhano imemeza anthu mukhoza ndithu kutsikimiza kunena kuti mayi ameneyu ndithu wagwira ntchito yotamandika makamaka kuthandizira chipani chimene cha Democratic Progressive Party kuposaposa kuthandizira president wake Professor Arthur Peter Mutharika kuti alowe mboma. Ndithu naye Kondwani Kachamba wayamikira nzimayi ameneyi kuti muli energy opsa kwambiri payekha nzimayi amene ndithu ndi bungo la African Union komanso International Criminal Court. Ndipo yeyi wapitiza kunena kuti ndiwokondwa komanso sangalala wachimwemwe ndi mzimayi ameneyi. Tiyenditsirikeni tionenso kuti ameneyu walemba kuti yani pa 21 hours ago ina. Kondwani Kachamba Ngwira analembanso kunena kuti akasitomala Bwana Moses Kunkuyu oyang'anira nkhani za kampeni ku chipani cha MCP anena pa interview yawo kuti MCP ibwera mu boma chifukwa ndi chipani chokhadzikika. Iwo anenanso kuti MCP sinalephere yanangokumana ndi nyengo zosakhala bwino zimene zinapangitsa kuti amalawi asakumane ndi chosowa chawo. Koma president awo achakwera pa interview anena kuti azindikira kuti chithupsa chija amanena adziwa kuti sichimafuna munthu wamba koma dotolo weniweni specialist. Ndithu imene iso ndithu ndi nkhani ina imene Kachamba Ngwira Kondwani waigadabula makamaka kutsatira interview yomwe Moses Kunkuyu anali nayo pa Zodiac imene ndithu watambasula kunena kuti boma lawo limene lachoka masiku apitawa sikuti lidalephera ndithu kuyendetsa dziko lino koma lidankumana ndi zipsinjo zomwe zidapangitsa kuti amalawi asathe kukumana ndi zosowa zawo zomwe zidapangitsa kuti amalawi ambiri asawavotere awatulutse mboma kunena kuti inutu mwalephera, inu mwachita zinthu zodabwitsa. Koma kuti achakwera pa interview na iwo ndithu anena kuti
chithupsa chimene amachitena chija sichimafunika ndithu sing'anga, chimafunika ndithu dorolo amene adachita za operation ndithu kuti adule kuchotsa uwende, kuchotsapo ndithu mafinya ndi zina zotero kuti chithupsa chimene chija chiphulike komanso chikhale bwinobwino, osati munthu amene adali m'busa kwina kwake kungolalikira kuzowa mavesi. Imafunika ndithu anthu ndithu avale magulovu bwinobwino komanso aone kuti kodi zinthu zake zikhale amodzani. Mwazolowezi lobweretsa ndiso pa post ena imene Khondo ndikachapangwira walemba pamusi pamenepa, ndipo iye akunena kuti akasitomala mveraniko kuyankhula kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Lazarus Chakwera. Iwo afunsidwa kuti atati akusankhaninso lero amalawi kuti mukhalenso president mukhoza kupanga chani tsiku loyamba podziwa kuti amalawi sanakondwe nanu. Iwo ayankha kuti ndimadziwa kuti tili ndi mavuto azachuma koma sindimadziwa kuti mavutowa ndi akulu zedi. Mwakuya ndiye ndikhonza kusonkhanisa anthu nkuwafunsa kuti izizi ndithayi nazo bwanji. Musade ine kachamba video yake ndi mabodza sindikufuna. Tisanakusewereni video imene ipa musi pamenepa tikhale tingugadabula pang'ono kuti kachambayo ndithu akungopanga analyze ndithu makamaka zimene Lazarus Chakwera anayankhula pa interview ina yeyu ndithu anena kuti ineyo ndithu ntaona kuti ndalowaso mboma ndikhonza ndithu kufunsa anthu kuti kodi tiyambire pati chifukwa mbomamo ndithu munali mavuto azachuma koma iyeyo amene ankalowa sankadziwa kuti kodi mavuto azachuma amenewa ndi akulu amotani. Ndi mapuleya aja umaoneka kuthampira ali kunja kwa ground koma mkatikati mangopezeka kuti basi itu mangozikola okha ali ndoti, okha ali pansi, okha ali chagada zili motero. Tisewere video imeneyi kuti tonse timve zimene zinayankhulidwa pa interview imeneyi. Takhalani pompo. All you know now, what are the one or two things that you would have done differently? Knowing what I know now, I think there are a number of things that I would have probably approached differently, because I knew we had a problem, even with the economy, even with issues to do with our debt situation, but the depth of it I wasn't aware of. And so I would have immediately gotten everybody to say, how do you handle this and that? I had mentioned at that time that it was almost like trying to put a plaster on a broken part of your body. And while it is painful, you endure the pain. Once it's healed, you get better. But the process of the healing could have been expedited with specialist attention of doctors. Yeah. You spoke as well. Ndithu kumeneko ndiko kuyankhula kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino makamaka kuyankhako funso lomwe mtolankhani wina anawafunsa kuti kodi mutapatsidwanso boma chaka china kapena kupatsani mwayi olamuliranso mungachitenji kwa Amalawi, chifukwa tonse taona kuti Amalawi sanakondwe ndi ulamuliro wanu makamaka pa nthawi imene mumalamulira. Kumenewo ndithu ndi zina zimene zalembedwa pa tsamba la Facebook la mkulu amene amatchedwa kuti Kondwani Kachamba Ngwira. Ndimabwera ndi mapulogalamu osiyanasiyana pamudzi pano. Don't forget to subscribe, like, comment, komanso share, chifukwa pamudzi pano ndimabwera ndi mtonyo thumba makamaka mtolo waukulu kwambiri wa nkhani zosiyanasiyana omwe umakuthandizirani kuti muzitha kudziwa zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Until that next time, ndingoti mwakumano mse zikomo. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani.
chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.